Паян Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗ 90-мӗш пултарулӑх сезонне уҫрӗ. Ҫак ятпа ҫӗнӗ концерт программи хатӗрленӗ. Ӑна паллӑ чӑваш композиторӗ Филипп Лукин ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Халӑх юррисем, тӑван ташӑ ҫеммисем, вӑйӑ сценисем. Юрӑпа ташӑ ансамблӗн репертуарне чӑвашсен хӑйне евӗр ӑсталӑх энциклопедийӗ теме пулать. Ҫӗнӗ сезонта ҫӗнӗ программа. Куракансем унчченхи хайлавсемпе те, халӑх умне пӗрремӗш хут тухакан сюитӑсемпе те паллашма пултарӗҫ. Пултарулӑхри ҫӗнӗ тапхӑрта ансамбль Филипп Лукина халалланӑ программӑпа савӑнтарӗ. Паллӑ композитор Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗнче чылай ҫул ӗҫленӗ, илемлӗх ертӳҫинче тӑрӑшнӑ. Сӑмах май, Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗ 1924 ҫулта наци хорӗнчен йӗркеленсе кайнӑ. Ӑна чӑвашсен пӗрремӗш профессиллӗ композиторсем Федор Павлов тата Василий Воробьев пуҫарса янӑ. Пӗрремӗш кунсенчех ансамбль наци юрри-кӗввине анлӑн сараканӗ пулса тӑнӑ. Ҫавӑнтанпа 90 ҫул ӗнтӗ вӑл халӑха юрӑ-ташӑпа савӑнтарать. Олеся Русакова, Зоя Яковлева, Республика.